décider de faire des chansons aujourd'hui que moi, j'aime faire. Que j'aime faire une sorte de chansons quand je suis tout seul dans la cave chez nous. Et puis, des chansons francophones, c'est certain. Puis c'est peut-être, certaines de eux, vous connaissez peut-être, il y en a certaines de eux, vous allez peut-être pas connaître. Mais c'est pas des artistes que moi, j'ai un grand respect pour. Denise Chinot, mon épouse, elle vient de Gatineau, Québec. Puis elle, il n'y a pas beaucoup d'artistes francophones au Canada qu'elle ne connaît pas, même les anglophones. Et puis, on dirait après presque 25 ans de mariage, là, qu'elle m'en apprend encore au niveau de qui chante quoi et puis tout ça. La première que, si je peux la trouver, c'est une chanson d'un monsieur par le nom de Luc de La Rochelieu. Et puis, c'est une chanson que j'ai entendue plusieurs fois, un peu partout. Puis, on va essayer de la faire ici aujourd'hui. On ne choisit pas toujours la route, ni même le moment du départ. On n'efface pas toujours le tout. La vie peut être en retard, et la vie est si fragile. On ne choisit jamais de vieillir. On voudrait rêver un peu plus. La vie n'est pas faite pour mourir. La mort souvent bien entendue, car la vie est si fragile. Est si fragile. Est si fragile. N'atteint pas toujours son but qu'on s'était fixé autrefois. On ne reçoit pas souvent son dû. La justice choisit où elle va. Et la vie est si fragile. On est seulement ce que l'on peut. On est rarement ce que l'on croit. Ici-tôt on se pense à Dieu. Si-tôt on reçoit une croix. Car la vie. Car la vie. Est si fragile. Est si fragile. Est si fragile. Est si fragile. Le temps est là, toujours là. Seule justice est si bas. On est si fragile. Sur l'or et sur l'argile, dépend de ce qu'on a reçu. On reste tout aussi fragile. Pourquoi dose marcher dessus? Et la vie, et la vie est si fragile. Est si fragile, la vie si fragile, est si fragile, si fragile, oh si fragile. Merci beaucoup.
Alors, au jour d'aujourd'hui, moi, j'ai pas une bonne mémoire, je me rappelle jamais des mots. Alors, ce que j'aime faire, c'est utiliser ma tablette. Et puis, de temps en temps, c'est bon, de temps en temps, ça y est pas, parce que là, on est en train de pitonner sur notre tablette tout le temps, puis on connaît rien par cœur. Alors, c'est pas parfait pour une présentation, mais moi, j'aime ça. Alors, je vais essayer une petite chanson de Denis Richard. Bien, je crois que c'est écrit par Danny Boudreau, vraiment, mais Denis Richard l'a fait, puis différents groupes. C'est appelé Petit Rocher. Quand j'arrive plus rien à dire, quand j'arrive plus qu'à finir, quand la pluie sera trop mouillée, que le soleil m'aura brûlé assez, m'en irai, je m'en irai à vous en voyage, où il n'y a pas de soleil et pas de nuage. Mais là, le soleil est beau, les nuages sont aux oiseaux, j'entends les couleurs chanter, ce que les fleurs voudraient compter, oui, puis je m'en vais à vous. Un petit rocher, au pied d'une roche, un petit rocher. Il la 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 Et l'encre coule sur ma page, comme les vagues sur la plage, et les mots glissent dans mes refrains, comme du sable dans mes mains. Et je tiens la mer entre mes pieds, au pied d'une roche, un petit rocher. Et quand mon garde jouit les enfants, moi je regarde les goélands qui dansent une ritournelle, en se tenant par les ailes. Il joue toute la soirée, au pied d'une roche, un petit rocher. Il la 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 Je vais me ramasser des bouts de bois, le soleil est déjà mort, puis je vais me faire un beau petit feu, moi ça me fait briller les yeux. Et je rêve toute la soirée, au pied d'une roche, un petit rocher. Et aujourd'hui, j'écris tout ça, et je suis loin de là-bas, même si je serais été resté, je n'arrive même pas à parler, oui, puis je m'en vais à vous. Petit rocher, la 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 de la courrie, au pied d'une roche, un petit rocher. Merci. J'ai habitué de jouer de la musique avec Alan Galland, là, il est que ma béquille. C'est vraiment pas pareil faire de la musique tout seul, mais c'est correct. À votre santé. Il y a une petite chanson que je chante de temps en temps quand je suis tout seul. Je l'ai jamais fait solo. Je l'ai jamais fait avec personne. Et puis, c'est une chanson que je faisais de temps en temps, juste tout seul à la maison avec Denise puis moi. Et puis, c'est une petite chanson qui parle beaucoup des gens qu'on aime. Et puis, je crois que c'est important de chanter cette chanson
régulièrement. Alors, la voici. C'est une chanson de Francis Cabrel. Moi, je n'étais rien, mais voilà qu'aujourd'hui, je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira. Elle n'a qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Elle a gommé des chiffres, des horloges du quartier. Elle a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Elle a bâti les ponts entre nous et le ciel, et nous les traverserons à chaque fois qu'elle ne peut pas dormir, ne peut pas dormir. Je l'aime à mourir. Elle a dû faire toutes les guerres pour être si forte. Aujourd'hui, elle a dû faire toutes les guerres de la vie. Et l'amour aussi. Elle vit de son mieux son rêve d'opaline. Elle danse au milieu des forêts qu'elle dessine. Je l'aime à mourir. Elle porte des robes entre nous envolées. Elle chante souvent que j'ai tort d'essayer de les retenir. De les retenir, je l'aime à mourir. Pour monter dans sa gratte cachée sur les toits, je dois clouer des nattes à mes sabots de bois. Je l'aime à mourir. Je dois juste m'asseoir, je ne dois pas parler. Je ne dois rien vouloir, je dois juste essayer de les appartenir. De les appartenir, je l'aime à mourir. Je n'étais rien, mais voilà qu'aujourd'hui, je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Je l'aime à mourir. Merci beaucoup, Francis Cabrel. Connaissez-vous Zacharie Richard? Je pense qu'on entend son nom très régulièrement. Il y a une de ses chansons qui est une de mes préférées. Je vais l'essayer pour vous autres tout de suite. Je m'appelle Jean, Jean Batailleur. Je m'ennuie tant que ça me fait peur. Je suis orphelin, abandonné sous la belle lune. Et on m'a trouvé. Et au bout du monde où je suis né, la vie dure, l'amour cassé. C'est pas la peine de faire comme si tout est foutu, tout est pourri. La vie dure, y'a pas d'espoir quand on est mauvais. La beauté, serre-moi un vin. Plus que je bois, plus que je vois clair. Y'a pas d'avenir, y'en aura pas. Y'a de l'amertume et le tracas. Des fois je vois l'étoile rouge, j'entends la paix.
dehors. Viens on danser avec tes gens, à coups de poing et au fusil. Je suis le plus fort dans le pays, ça m'a donné que de l'ennui. Des pointitudes et des ennemis. Je m'appelle Jean, Jean Batailleur. Oh, je m'ennuie tant, je m'ennuie tant que ça me fait peur. Je suis orphelin, oui, je suis abandonné sous la pleine lune. You m'a laissé. Je m'appelle Jean, Jean Batailleur. Je m'ennuie tant, oui, ça me fait peur. Je suis orphelin, oh, je suis abandonné sous la pleine lune. Merci. Cette semaine, ça faisait un an depuis qu'on a perdu notre mère chez nous. Et puis, le 2 novembre. Et puis, avant ça, elle a vécu les dernières années de sa vie à des soins de longue durée. Elle a de moins longue durée au chez nous pour quelques années. Puis là, ensuite, à Somerset, Puis lorsqu'on a vécu ça avec elle, on a appris beaucoup à propos du peuple qui nous entoure. On a rencontré beaucoup de familles. On a parlé à beaucoup de gens avec qui ont vécu des différentes vies que nous autres, qui ont été dans la misère, qui ont survécu pareil, et puis qui ont eu des belles choses aussi de leur vie. Puis c'était vraiment intéressant d'aller là et passer du temps avec. Parce que c'est une manière de vivre qui est complètement différente de ce qu'on a ici, de ce qu'on vit chez nous. Et puis, ça rouvre les yeux, ça change une personne. Et puis, une journée assis là avec eux autres, je leur ai chanté une chanson, puis ils l'ont adoré. Puis moi aussi, c'est une chanson de Paul Darache appelée « À ma mère » ou « Percer les nuages ». Et puis, je vais essayer de la faire pour vous autres, c'est aujourd'hui. Si je peux boire un petit peu d'eau parce qu'il fait chaud ici. Perce les nuages d'ici jusqu'au large, au grand soleil, tu m'émerveilles. Jusqu'à l'horizon, porte tes rayons, réchauffe-moi. J'en ai besoin. Toi levante la main, va dire à ma main combien je l'aime, comme elle est belle. Va vers l'horizon, porte ma chanson, chante la nuit à son oreille. Elle se repose aujourd'hui où elle vécut avec lui la plus grande partie.
sa vie. Mais seul elle est retournée au village où je suis né. Là où mon père est enterré. Étoile de la nuit, dis-lui bien ceci qu'on est toujours auprès de lui. Et qu'il est dans nos cœurs comme une lueur qui brillera toute la vie. Elle se repose aujourd'hui où elle vécut avec lui la plus grande partie de sa vie. Mais seule elle est retournée je suis né, là où mon père est enterré. Elle se repose aujourd'hui où elle vécut avec lui la plus grande partie de sa vie. Mais seule elle est retournée au village où je suis né. Là où mon père est enterré. Là où mon père est enterré. Là où mon père est enterré. Merci beaucoup. Alors, c'est sûr qu'on a des personnes qui nous ont influencé beaucoup dans la vie. Puis pour moi, j'en parle souvent, presque tous les jours, c'est ma mère. Ma mère était une personne qui adorait chanter. Et puis, elle faisait tout, elle allait dans les soirées souvent, puis elle chantait avec les autres. Il n'y avait presque pas de chansons sur la planète, donc elle ne connaissait pas les mots. C'était pas mal impressionnant. Et puis, elle a gagné, vous savez, un championnat de yodeling dans la région évangéline, pas mal, à quelques reprises. Quand elle était jeune, elle faisait beaucoup de ça, apparemment. Moi, j'étais beau tour, alors je ne l'ai pas entendu quand elle était jeune, mais elle avait... une chanson, My Dear Old Southern Home, qu'elle adorait jouer, puis aller sur YouTube, puis elle, au Festival Acadien, alors j'écoute ça encore régulièrement. Il y en avait un autre qui m'a appris aussi, c'est une chanson, c'était anglaise, puis un matin, je me suis levé, puis j'ai dit, oh, c'est pas le funk culotte, alors je vais la faire. J'ai sorti un morceau de papier, celui-ci, je l'ai traduit de ma façon, puis on va l'essayer. C'est illégal de faire ça? Je suis allé à Switzerland où tous les yodelers pays pour apprendre à yodeler comme yodelouti. J'ai monté une grosse montagne un dimanche après-midi. J'ai rencontré une grande leuse qu'ensemble nous sommes partis. Elle m'a montré à yodeler. Yodelouti, yodelou, yodelouti, yodelouti. Elle m'a montré à yodeler. Yodelouti, yodelou. Oh,
Master, je vais vous montrer Ayoli tout comme me. C'est pas facile de chanter un gros yododoti. C'est pas comme la chose à passer, de relaxer, respirer. Tu entendras un petit yodo si tu fais tout comme me. Je vais te montrer à yodeler. Yodeloti, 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 yodeloti. Je vais te montrer à yodeler. Yodeloti, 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 yodeloti. Yodeloti, yodeloti, yodeloti. Yodeloti, yodeloti. Yo do do ti, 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 yo do do ti. Je sais que c'était pourri, excusez-moi, mais c'était pour quelqu'un de spécial. Alors, merci beaucoup tout le monde, et puis on va passer ça au prochain. Merci de m'avoir invité à venir ici avec vous aujourd'hui.